Бис видеохоны бүгін улап жадыр, самралта күн болырын. Күрір, бұд ердің аты дәсі сомер айдов. Бұ менің кейнімді дәсі кемайында аңтып айтықтырын. Бұ тұраның аты сельсовет айдов. Бұ жүрдісі езді сол федеральная земля бұдыла. И бұ мұнда дәсі военный участок. Бак, ол миньорлор істерді үйретті тұрғаны, оның наркотиктар чытқарып тағып тұрған. Отымды кичіні дүрт болыр, суға шығадың өйіне, көксу аймақтың. Менің анда түрендерім бар, от, енем жанынан осы то менің қарған адам, Алтайда байса қарған дайым анда қатшы болып суға Күрта іштеген болған қатшы болып мен болды. Емді несі солым бұ дердің бұ дәремденің көрер. Қандай да кичінек күрт болса не Австрияда. Бұ мен сабарымның ұлалғанда көрер мұн астановка бар. Кичінек де болса бойының Мерседес Спринтер несі бар. Улустартар коммерсанты. Ол автобусла улустарты тақтып тұрған. Диан қаладын Айзенштадт деп не, областной центрді не. Оны ары көріктір, бұ менің кейінімді телефонный будка бар. Прямылы не Аустрия телеком. Любойлы орондын звайнтарға дедар. Дерар, онан көрір бұ мұнда кішінек мусорный ящик бар не. Сүрен ары чачып дед. Көрір оның ары десе, сап-сары юңды почтовый ящик. Любой кежі письмо чачы керар қалу. Мұна ары көріктір, Fire Фрайвиліге деп чекуене. Это означает добровольная пожарная дружина дегенене. Любой тюхта аншадала Алтайда үрттер болтыране. Бу добровольная пожарная станция бұдысы доброволец тіршітеп тұран. Онда атиал төлебей тұран қасынанан не. Машинаны қасына үсі алып берт тұране пожарные машиналарды. Қырлық тюхта десе бойының өйінде жаан үрт болған. Онда десе татар өбін, татар ұқыту, Сафин десе ақша манатлап олышыған не. А қамық ұлыстың турасы күш қала не, ненің ұлам десе. Ол ұрчы ұғаловник Байрышев мұндай добровольный пожарный дружинан да төзі бөгін. Оның машиналар да алпаған, енді алпаған. Оның десе олың өз бұл қала не. И қамық ұлыстың айлы күш қала не. Вот по моменту солом кичини ихте босо дюрт болар и көрер кошту солом не. Она баса бюрсин көрк сперин. По моменту десе по моменту кичини гидрант паримтер. Көрер по моменту. Вот по мне көрк скуин. Көрер ба. По моменту десе суны алар эргалоне. Любой ла машиналу пожарка титкелсе по моменту вулал скуин. Она десе су алар эргалон. Көрдер ба ғанды солым орын Австрияны кичичікті болса не, үзде цивилизацияның керекті услугалар не, селсеветтен арғалу да үзде бағар не. Ақырлық жұртта не, оның аншадалы суғашта не, бойының өйінді нөкөр Ерелина депутат Верховного Совета РСФСР болған, олар ненде итал баған не, жаңасыла жаңды мақтағылап кеха не, бойының өйінді КПСС болған, оның АПР лапшының партиясы, емді Единая Россия, қаносын дедесі білтіне мәлі дөгіндеті ұсты айтылап тұрып не, чын ба? И неесіне оңдол болған не, абу Австрияда көрі кичінектерімді де үзе бар. Жақшы жүрігер, жаңсы барлықты мұнайды өрігер.